Este es el que no da chispa. Lo giramos. Aquí. Sacamos la batería. Ponemos la batería nueva. Con eso ya está arreglado el problema. Entonces se abre el timer para el tiempo del gas. Abrimos el gas que necesitamos y con ese, ahí está, ya prendió. Lo apagamos y a ver si se puede mirar otra vez.